Kuhlangulwe abakhwetha abangamashumi amabini kwingingqi yaseLibode naseNgqeleni kwiphondo laseMpuma Koloni kwachithwa inqwaba yamabhoma. Lenkqubo yolwaluko ngelixesha kukwaphula imiqathango ebekwe ngurhulumente njengoko liphantsi kwenkqubo yokumiswa ngxi kweentshukumo zabantu. Kwaye oku kubeka impilo yalamakhwenkwe emngciphekweni nathe oluswa ngelixesha. Njengoba ihlabathi liqubisana nokunwenwa kwentsholongwane yesifo icorona, iilali esadla ngendebe endala emampondweni eMpuma Koloni siyaqhubeka ungawuseliso umthetho kuvalwa kweentshukumo kweli. Ukuvumbuluka kwezikolo zolwaluko ezingekho semthethweni ngelixesha ingxaki exhalabisa wonke ubani. Sichithile apha elinye lamabhoma esifike kukho abantu esiqikini abantwana sabanika abazali babo into yoba banantsike sanikezela ngabo kubazali babo, kodwa umcelimngeni esijongene nayo into yoba sifumani kuncediswa into yoba ngobani ke ababenze lo msebenzi. Iindaba namatyholo esimaxethukeni zenza kube lula ukwenza izikolo ezingekho semthethweni, nanjengoko kunzima ukufikelela apha. Lamakhwenkwana oluswa ngokho semthethweni ngaphandle kwemvume yabazali, kungekho nangcaciso ngengxelo yempilo yawo. Sibusa abantu into yoba mabakhe balihloniphe eliphulo kuba linenjongo zokusikhusela phantsi kwale ngxaki esijongene nayo yentsholongwane ye-COVID-19. Zikho ke neengxelo ezithi lamakhwenkwana eyaxhwilwa ezilalini aze oluswe. Lamakhwenkwe athatha amakhwenkwe ngokungekho semthethweni ayasibetha thina kuba ichaphazela thina sisemthethweni. Abantu abakholelwa emasikweni ezilalini bayaqhubeka nemicimbi yabo yesintu kuba benenkolo yokuba kunyanzelekile ukuba imicimbi iqhutywe ngokwesicwangciso. Izawuthini le nto kuthi bantu bamasiko kuba kaloku sikholelwa kuQamatha, sikholelwa ezinyanyeni kwaye siyazi into yoba kubumbano izawuthanda kungaqheleki. Iinkosi zomthonyama eMpuma Koloni zicele onke amaphakathi azo ukuba aqinisekise ukuba umthetho uyathotyelwa. Ndinkululeko Nyembezi, eLibode.